Non hetjong Assam Legislative Assembly budget session kedo pangcheng ponlo. Laso budget session patumi ke hini nini kechok alo. Haladak tribal atum land rights aputhaksi debate discussion do. Laso debate discussion along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma akehai pen kaningje aputhak jasemet pet nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen ningduklo. Alangli laso kaningje abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen chedondun thekthe lapen labangke lapuson abangke mo non phi sitame alangli ningjejedet nangji. Alangli kopima kaningje abangke lapu helo. Kechengsi alangli pulo Karbi Anglong ke Sixth Schedule a-area pena apotsi ladak ke alangli si reference kesandam pensi kipu. Hala Lahorijan along eviction kakuri ke hala ke komane a-minority akhei atum purilok tahai. Seta minority pu alam ave ba dak ke majority pu alam ave. Je Karbi Anglong alongle abangke dak ke tribal atum aphansi kapanongpi apotsi dak ke tribal atumsi dopo, lasi hadak ke la non-tribal atum indigenous laso non-tribal, non-indigenous laso akhei atum non-tribal atum hadak ke dolongle. Anke amethang ta chipu je ne Chief Minister sita ne hadak longle nam longle ke. Ako nanglitum jongsi namji pulo tangte Morigaon oi, Nagaon namdam oi pu alamsi alangli kaningje. So ateng pulo tangte isi abangke choro meme. Karbi Anglong alongle abangke Karbi akhei mate Inglong aso akhei aphansi raithiplo pu abangsi alangli kipudamsi matha meme. Amatsi la-an abangke ahoklo ma pu meme. Seta hala isi apar along alangli kaningjethu abang prek thuda. Haladak kaningjethu abangke lahelo, la VGR lapen PGR laso area along kedo atum aphan ta prapjin pen longle patta pinangpo. Lapen state government pen pipo pusi alangli kachechak. Haladak kedo tribal atum pen akaprek atum jongsi komane VGR along dokok pulo tangte halatum aphan sitame longle patta piponpo, lapen laso VGR abangke, laso apharman abangke along kaprek si terek thusi hadak selam thuji pu alamsi alangli kipu. Pulo tangte ladak contradictory lake theklor alam do. Contradictory pu kipu alamthe lahelo, isi abang pulo Karbi Anglong alongle abangke dak ke tribal atum aphansi kapanong pu ta pu. Non iputhu abangke non-tribal atum aphan longle patta piji pulo tangte labangke Karbi Anglong along kedo Inglong aso akhei lapen non-tribal atum angbong kapacharvoji aphan lake isi alangli pen bidi kanglim ma pu arju meme alam. Lasi laso apotsi nelitum ningduklo pu alam puko. Lapen dak kamanghu thu meme abangke Karbi Anglong along pen kachetoidun bangphli MLA atum do. Latum ano tong kangthong-etlo ma, amek tong kaselok-etlo ma, kabuji tong kabujidundedetlo ma neli abangke arju ingtung. Alanglitum pini labangso alam abangke ladak clear nangji. Kopi apotsi pini Karbi Anglong alongle PGR, VGR alongle alam chethanvoi ahut le, kopi apotsi dak non-tribal atum aphan ta ako longle patta kipiji alam kiphur longpo. Non-tribal atum aphan longle patta piji pu alam ke ha kaprek a-district alam tong kipu ma, Karbi Anglong alam tong kipu ma, alangtum arjudunvek nangji apotlo. Seta nelitum ke manghudetlo dak ke. Athe pini ke Karbi Anglong alam chethanvoi ahut si dak ke non-tribal atum aphan longle apatta kipiji alam pote kaprek alam kailo, Karbi Anglong alam si ningjepo. Lapen isi alam abang alang pu ke lahelo, ladak laso area along kedo atum aphan abangke patta pidetpo, laso longle apharman abang konatne si PGR, VGR selam thupo pu. Ladak ke kamanghu nangji alam aseve. Si Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung lahelo. Pini ladak Kheroni pen danglok Uttar Borbil along along stom itum non dak kaprek kaprek doubtful laso non-tribal atum kacheraithip alongle abang ke pini patta pidetpo. Kaprek adim si selamji pu seta lake nanglitum matha parsikji pusi neli mathalo, Karbi Anglong arat, Karbi Anglong kedo-an a-social organization atum sitame laso aputhak apot arsikji pen matha nangji pusi neli choningri kangtung lahelo. Athe abangke pini laso apharman jongsi along kaprek adim VGR selamji pulo tangte Guwahati ason selam thai ave. Lasonthot a-PGR jongsi pini Nagaon along selam damji pute hadak kroikre. Kaprek adim selam thai ave, selamji selamle ta Karbi Anglong anchotlo. Pulo tangte lake thangnat ta kalilo, ok athu pensi a-ok kabahaji, mate kitun asai si keklem lake. Ladak alongle alongsi atum kaprek aphan pu ako ladak thotsi kaprek VGR selampo lake. Lake kekonji ke Karbi atum alongle lo. Le Karbi atum kedo athai alongle masi ave. Pini Karbi atum Inglong aso akhei aso Karbi atum kedo ke Karbi Anglong alongsi ahempi lo. Pini ke ha Delhi along ke hadak ke komane Teron arong ave, mane Hanse arong ave, mane Bey arong avelo hadak ke. Karbi Anglong alongle la jersovet alongle la Indian a constitution pen itum aphan nangkeraipi laso Sixth Schedule alongle along jongsi pini abang ke indirectly lake Assam state government pen lake Sixth Schedule nangke-encroach akam pusi neli puji. Lasi laso Sixth Schedule nangke-encroach akam ke Assam government atum laso bidi kanglim nangkeklem ke Karbi Lo Charli Asong chedon thekthe. Lapen nelitum chesongji lake, alanglitum jongsi laso alam jongsi ahokpet klemdunji, longle apatta kipiji asai keklem pulo tangte, labang nelitum pen chedon thekthe, lapen nelitum chesongdunji. Lapen dak ako kemanghu nangji alam ave. Karbi Anglong along ta ha 1951 pen 12 years aphrang kedo atum ke lake Karbi kali, Inglong aso kali sitame latum ke indigenous lo latum ke. Halatum aphan abang ke longle apatta ha aphrang pen kedotang dokok tahai, halatum aphan ke nelitum alongle apatta than nangji pu alangtum pupe ke. Athe hala ke constitutional alangtum aphanta rights do, bang ta provision do. Apotsi halaso atum aphan lake pu kali, seta la kevangmi atum aphan. Non ason manghuji akam masi ave, pini Kheroni, ha Kopili aparai anat halaso VGR laso PGR along abang ke, ladak abang ke, ing lake forest alongle theklor si kedolo pulote amonit aphanta doubt nangnelo lake latum ke kelang damji abang ke latum ke indigenous kaliveklo latum ke, kedo barim kaliveklo pu theklorlo lasi. Lasi pini Himanta Biswa Sarma ta ba Karbi Anglong along kedo-an akethe keding atum ta ha Delhi rongsopi aphan komane a-leader aphan appeasement kipi ajoine pen ladak amena alongle kachipi abang ke Karbi Lo Charli Asong pen komantu na chedondun thekthelo.